pendahuluan. Nah, pada mulanya Allah menciptakan segala sesuatu dengan sungguh amat baik. Salah satu ciptaan yang unik adalah manusia itu sendiri. Manusia diciptakan menurut gambar dan rupa Allah. Manusia berbeda dengan makhluk ciptaan yang lain karena manusia diberikan akal budi untuk digunakan dalam kehidupan sehari-hari yang tentu saja bertujuan untuk memuliakan Allah. Namun, karena manusia telah melanggar aturan yang sudah dibuat oleh Allah, manusia jatuh ke dalam dosa karena tidak taat ataupun tidak disiplin dalam menaati peraturan yang telah ditetapkan oleh Allah. Ketidaktaatan manusia terhadap perintah Allah merupakan realitas dosa di dalam kehidupan manusia. Ketika dosa dibiarkan begitu saja, maka dapat menyebar ke seluruh aspek kehidupan manusia. Salah satu yang bisa dirasakan yaitu dampaknya terhadap pendidikan. Hal ini dapat terlihat dari sikap murid-murid yang memiliki kecenderungan untuk melawan peraturan yang ada. Oleh sebab itu, pendidikan memiliki peran dan kesempatan dalam menuntun murid untuk menjauhi dan membenci dosa sebagai salah satu bukti dan sikap yang baik. Guru harus mendisiplinkan murid melalui peraturan yang ada untuk membuat murid memiliki karakter sebagai seorang murid yang taat kepada guru, terlebih lagi kepada Tuhan. Nah, pendisiplinan ini bertujuan untuk mengajarkan hal-hal yang merupakan kebenaran kepada murid. Pembentukan karakter secara Kristiani yang berdasarkan dari kebenaran firman Tuhan yang bertujuan untuk mendisiplinkan muridnya. Nah, berdasarkan pemaparan di atas, penulis menemukan bahwa penetapan dan penerapan hukuman represif di dalam kelas merupakan upaya untuk meningkatkan kedisiplinan murid. Selanjutnya kita masuk ke dalam fokus kajian. Fokus kajian yang pertama dari paper kami yaitu kedisiplinan. Nah, istilah kedisiplinan ini berasal dari bahasa Latin yaitu disciplina, yaitu suatu proses pembelajaran yang merujuk kepada kemauan dan kemampuan murid untuk taat terhadap tata tertib dan aturan yang berlaku dalam kelas menurut Aji dan Tamba 2020. Artinya, aturan yang ada di dalam kelas merupakan aturan yang telah dibuat dan disampaikan guru pada murid sebagai standar untuk mencapai keteraturan. Selain itu, Aulina mengungkapkan bahwa disiplin merupakan cara yang dapat dilakukan untuk mengarahkan anak kepada nilai-nilai atau moral yang berlaku dalam masyarakat. Oleh sebab itu, penting bagi guru untuk membuat dan memberikan aturan dalam kelas sebagai cara dalam menuntun murid kepada nilai-nilai yang benar. Berdasarkan dua pengertian dari Aulina dan juga Tamba tadi, kita dapat mengerti dan menyimpulkan bahwa kedisiplinan ini dalam konteks sekolah merupakan kemampuan serta kemauan murid untuk mengikuti pembelajaran dengan aturan-aturan yang telah dibuat oleh guru sehingga tercipta suasana kelas yang teratur. Nah, sikap disiplin yang tercipta di dalam kelas dapat menimbulkan suatu pembelajaran bagi murid dalam bentuk karakter ataupun kepribadiannya. Nur Rahmadi dan Pancarania 2020. Sejalan dengan itu, Haryono juga menyatakan bahwa fungsi disiplin adalah pembentukan karakter yang baik di dalam murid ketika mereka menaati peraturan yang berlaku. Nah, sikap disiplin ini memberikan pengaruh yang baik dalam kehidupan murid, dapat kita simpulkan bersama-sama ya. Nah, sehingga murid harus memiliki sikap disiplin sesuai dengan indikator disiplin. Nah, indikator disiplin murid itu dikatakan memiliki sikap disiplin ketika mereka menaati peraturan-peraturan di sekolah, peraturan yang sudah berlaku. Nah, seperti mengerjakan tugas yang diberikan oleh guru, mengumpulkan tugasnya tepat waktu, menggunakan seragam sekolah dengan tepat, tidak datang terlambat, tidak membuat keributan atau kekacauan, tidak menyontek saat ulangan, dan mengikuti seluruh kegiatan akademik maupun akademik. Menurut Juliandi 2014. Selanjutnya ke fokus kajian yang kedua. Fokus kajian yang kedua itu yaitu hukuman represif. Hukuman represif merupakan upaya penanganan terhadap perilaku yang menyimpang dan upaya mengembalikan perilaku kepada keadaan sebelum terjadinya penyimpangan menurut Subadi 2008 di dalam bukunya. Nah, tindakan yang menyimpang dari aturan-aturan yang ada dalam konteks penelitian ini yang dimaksud penyimpangan terhadap aturan di kelas penyimpangan terhadap semua peraturan di kelas yang akan ditangani oleh guru. Nah, sedangkan Sadulo menyatakan bahwa hukuman merupakan konsekuensi yang diterima anak ketika anak melakukan pelanggaran terhadap aturan yang berlaku, sehingga konsekuensi itu membimbing anak untuk sadar akan kesalahannya dan menuntun kepada pribadi yang lebih baik. Itu menurut Sadulo 2011. Nah, berdasarkan dua pernyataan ini kita dapat memahami bahwa hukuman represif itu merupakan upaya
untuk penanganan terhadap tindakan murid yang menyimpang dari aturan yang berlaku melalui pemberian konsekuensi. Nah, konsekuensi yang diberikan oleh guru dapat membimbing dan membina murid sehingga memulihkan pribadinya menjadi lebih baik. Hesti, Gusti, dan Imran juga mengungkapkan bahwa wujud dari hukuman represif ialah pemberian sanksi terhadap tindakan penyelewengan akan tata tertib yang ada di sekolah. Selain itu, tujuan dari hukuman represif ini adalah pemulihan keadaan yang sudah mengalami penyimpangan kepada keadaan yang teratur. Nah, menurut Revika juga, hukuman dapat dilaksanakan dengan berbagai bentuk tindakan, yaitu sebagai berikut. Yang pertama, bentuk isyarat. Artinya hukuman yang diberikan guru dalam bentuk ekspresi, mimik, dan gerakan tubuh. Contohnya, mimik wajah yang muram, menggelengkan kepala, memberikan tatapan wajah, menghela nafas, dan tindakan lainnya yang menunjukkan guru tidak setuju dengan perbuatan murid, juga sebagai tanda peringatan untuk murid menghentikan perbuatannya. Nah, ada juga hukuman dalam bentuk perkataan yang kedua. Artinya guru menyatakan sesuatu dalam bentuk lisan atau perkataan pada murid sebagai peringatan terhadap tindakan murid yang salah. Contohnya, nasihat untuk memberitahu tindakan yang salah dan memotivasi murid untuk berubah. Selain itu, guru dapat menegur secara tegas dengan mengingatkan konsekuensi dan dampak yang akan diterima murid jika tetap melakukan tindakan tersebut. Nah, yang ketiga ada juga dalam bentuk perbuatan. Artinya murid harus melakukan sesuatu perbuatan sebagai konsekuensi logis yang sudah disepakati sejak awal. Contohnya, guru dapat meminta murid untuk membuat refleksi atas kesalahannya dengan ketentuan yang dibuat oleh guru. Ketentuan misalnya, ketentuan jumlah kata dan lain-lain. Nah, itu menurut Revika 2019. Sedangkan menurut Hartono menyampaikan bahwa hukuman dapat terbagi menjadi beberapa bentuk, yaitu sebagai berikut. 1. Hukuman presentasi. Hukuman presentasi ini artinya memberikan rangsangan atau stimulus yang tidak menyenangkan. Contohnya, murid menulis beberapa pernyataan pengakuan tindakan yang salah, berjanji untuk tidak mengulangi, serta tindakan pencegahan untuk tidak mengulanginya lagi. Nah, yang kedua, hukuman penghapusan. Artinya mengambil atau mengurangi hal-hal yang menyenangkan bagi murid. Contohnya, murid tidak boleh bermain ketika istirahat berlangsung. Hukuman yang ketiga yaitu hukuman time out. Artinya memberikan situasi yang tidak menyenangkan sehingga tindakan penyimpangan berhenti. Contohnya, murid harus duduk paling depan untuk memisahkan murid dengan teman-teman lainnya sehingga keributan berhenti dan pembelajaran berlangsung kembali secara kondusif. Ini menurut Hartono 2017. Nah, selanjutnya kita masuk ke dalam fokus kajian yang ketiga, yaitu keterkaitan kedisiplinan dengan hukuman represif. Hukuman represif merupakan penanganan terhadap tindakan murid yang melanggar aturan yang telah dibuat oleh guru. Nah, penanganan ini bertujuan untuk memulihkan murid dan memberikan kesadaran pada murid akan kesalahan yang telah dibuat, sehingga sanksi yang diberikan bukan untuk balas dendam kepada murid yang telah melanggar aturan, namun sanksi dapat membimbing murid untuk memiliki kemampuan dan kemauan dalam kedisiplinan. Itu menurut Mulyono, Bahari, dan Amrazi Zakso 2013. Fokus kajian yang keempat adalah ketidakdisiplinan. Nah, menurut Kuloheri menyatakan bahwa sikap yang tidak disiplin ditimbulkan oleh kondisi yang kurang memiliki standar di dalam Kuloheri 2016. Nah, pernyataan ini secara implisit mengartikan bahwa ketidakdisiplinan dapat muncul akibat aturan dalam kelas yang kurang baik. Sejalan dengan itu, Pelawi, Jendrato, dan Sitompul menyatakan bahwa peraturan yang baik adalah peraturan yang mampu menjelaskan perilaku murid yang dianggap penting secara detail. Di dalam Pelawi, Jendrato, dan Sitompul 2016. Pernyataan ini mengarahkan kepada suatu pengertian bahwa aturan yang dibuat guru dan disepakati dalam kelas merupakan indikator untuk membuat atau menyatakan sikap yang disiplin dan sikap yang tidak disiplin. Nah, berdasarkan dua teori ini, ketidakdisiplinan murid dapat terlihat dengan jelas melalui aturan yang sudah disepakati beserta hukuman sebagai konsekuensi logisnya. Oleh sebab itu, dapat dipahami bahwa ketidakdisiplinan dikatakan terjadi ketika murid tidak menjalankan aturan dengan baik dan melakukan tindakan yang patut menerima hukuman yang sudah disepakati. Selanjutnya kita masuk ke fokus kajian yang kelima atau yang terakhir, yaitu langkah-langkah dalam menerapkan hukuman represif. Ketika murid melakukan tindakan yang menyimpang, guru dapat memberikan nasihat yang bertujuan untuk menghentikan perbuatannya dan menjelaskan konsekuensi yang diterimanya jika tetap melakukan hal itu, menurut Syarbini 2014. Dalam hal ini, guru harus menyampaikannya dengan hati yang tulus, sehingga murid tidak marah atau takut, dan guru juga harus memberikan motivasi yang membangun murid untuk bertumbuh menjadi lebih baik. Sejalan dengan hal itu, menurut Jurais, guru perlu memberikan teguran yang tegas pada murid ketika nasihat guru diabaikan oleh murid. Jika teguran yang tegas diabaikan oleh murid,
maka guru dapat membawanya kepada otoritas yang lebih tinggi, yaitu kepala sekolah. Nah, dalam hal ini, teguran tersebut harus diberikan dengan tegas, tapi dengan kata-kata yang disampaikan dengan penekanan yang tegas, bukan dengan emosi dan bukan dengan kata-kata yang kasar. Oke, selanjutnya kita masuk ke dalam pembahasan. Nah, pembelajaran di dalam kelas merupakan suatu aktivitas yang dipengaruhi oleh keadaan atau suasana di dalam kelas tersebut. Salah satu jenis kelas yang dipengaruhi oleh suasana yang tidak terkondisikan disebut kelas yang rusuh menurut Harsanto 2007 di dalam bukunya. Nah, murid-murid melakukan tindakan yang tidak taat di dalam kelas yang rusuh itu terhadap peraturan yang ada, sehingga tidak mempedulikan perkataan guru dan tujuan pembelajaran pun tidak tercapai. Nah, ketika hal tersebut terjadi, guru harus melakukan sebuah tindakan yang dapat menghentikan murid tersebut supaya pembelajaran berjalan dengan baik dan suasana kelas kembali kondusif. Menurut Harahap 2016, hukuman merupakan tindakan yang dapat dilakukan guru ketika murid melakukan penyimpangan atau pelanggaran dengan tujuan untuk mendidik dan membimbing murid. Sehingga dapat kita pahami bahwa hukuman menjadi cara untuk menghentikan murid dan mengembalikan murid pada sikap yang disiplin terhadap aturan yang ada, sehingga tercipta suasana kelas yang kondusif dan tujuan dari pembelajaran tersebut dapat tercapai. Nah, selanjutnya, hukuman itu merupakan salah satu instrumen represif dalam mendidik murid yang dikerjakan setelah instrumen preventif menurut Rusman 2019. Nah, berdasarkan pernyataan ini, dapat dipahami bahwa hukuman represif yang bertujuan untuk menghentikan pelanggaran murid dan mencegah murid itu mengulanginya harus dikerjakan setelah adanya nasihat, teguran, dan keteladanan para pendidik terlebih dahulu dalam mengikuti aturan yang ada. Itu merupakan tindakan-tindakan yang disebut tindakan preventif. Selanjutnya, sikap disiplin yang diharapkan guru dalam kelas melalui pemberian hukuman seharusnya dikerjakan dengan kesadaran akan adanya realitas dosa. Murid juga merupakan orang yang berdosa dan memiliki sifat dasar yang memberontak terhadap aturan, menurut Hendra 2015. Hal ini sejalan dengan Poitras di dalam bukunya yang menyatakan bahwa aturan memiliki kemungkinan untuk dilanggar. Bahkan setiap orang menyadari pelanggaran terhadap aturan tersebut. Pelanggaran terhadap aturan tersebut merupakan pelanggaran terhadap kesepakatan yang ada sehingga layak menerima konsekuensi. Nah, berdasarkan dua teori yang disampaikan oleh Poitras dan Hendra ini, kita dapat memahami bahwa murid pada dasarnya sulit untuk menaati aturan karena natur setiap murid yang sudah jatuh dalam dosa, yang mana pemberontakan terhadap aturan sudah melekat di dalam diri setiap murid, sehingga aturan yang disadari memiliki kemungkinan besar untuk dilanggar. Perlu ditetapkan dan diterapkan melalui kesepakatan bersama dengan murid, yang mana kesepakatan tersebut berisi makna aturan dan tujuan aturan beserta hukuman yang akan diterima oleh murid ketika melakukan pelanggaran. Karena kita menyadari, seperti yang dijelaskan sebelumnya tadi, bahwa murid kemungkinan besar akan melanggar aturan tersebut. Nah, selanjutnya, realitas dosa yang sudah disadari oleh guru bukan menjadi alasan untuk membuat hukuman yang seberat-beratnya kepada murid. Karena hukuman represif yang diterapkan itu pada murid bukan untuk membuat murid menderita, sehingga guru harus berhikmat dan memberikan hukuman, yang mana guru harus mendidik murid yang dianggap menyimpang terlebih dahulu sebelum memberikan hukuman, menurut Rofik 2017. Sejalan dengan hal tersebut, Saragi juga menyampaikan bahwa hukuman yang diberikan kepada murid harus disertai dengan kasih, sehingga ketika kegaduhan yang ditimbulkan oleh murid terjadi, guru harus terlebih dahulu menanyakan penyebabnya. Setelah itu menegur murid yang bersangkutan, sehingga pemaparan tersebut mengartikan kepada kita hukuman represif ini merupakan hukuman yang diberikan setelah murid melakukan pelanggaran ini. Merupakan cara dalam mengembalikan murid pada perilaku yang disiplin, yaitu perilaku yang sesuai dengan firman Tuhan. Hal ini bukanlah pekerjaan yang mudah mengingat adanya realitas dosa tadi di dalam hidup setiap murid, yang mana mereka kemungkinan besar akan melanggar peraturan yang ada, sehingga guru harus mempersiapkan dengan baik hukuman yang akan diberikan pada murid dengan menyelidiki murid terlebih dahulu apa yang menjadi penyebab dari ketidakdisiplinan atau pelanggaran terhadap aturan tersebut. Nah, hukuman represif ini atau hukuman yang diberikan guru kepada murid setelah melakukan pelanggaran merupakan konsekuensi logis yang diterima oleh murid. Menurut Daulay, guru memberikan konsekuensi pada murid dengan prinsip sebagai berikut. Pertama, guru memberikan konsekuensi dengan tujuan untuk mendidik murid dan bukan untuk melampiaskan kemarahan. Kedua, konsekuensi yang diberikan tidak dalam bentuk hukuman fisik. Yang ketiga, konsekuensi harus diberikan dalam nuansa edukatif.
Sedangkan menurut Maula 2019 menyatakan prinsip dalam pemberian konsekuensi itu yang pertama, guru memberikan konsekuensi sesuai dengan keadaan murid. Konsekuensi yang guru berikan harus sesuai dengan pelanggaran yang dilakukan dan perbedaan dan keunikan dari setiap individu. Konsekuensi harus dikerjakan secara konsisten. Guru harus menjelaskan makna dan tujuan dari adanya konsekuensi. Guru perlu melakukan pendekatan setelah pemberian konsekuensi. Dan yang keenam, konsekuensi harus diterapkan dengan bijaksana. Pemberian hukuman ini merupakan salah satu pembentukan dari siswa. Peraturan ada untuk ditaati dan juga dihargai. Jika siswa tidak bisa melaksanakan peraturan yang ada, maka mereka melakukan suatu pelanggaran. Setiap pelanggaran memiliki hak untuk mendapatkan konsekuensi. Salah satu pemberian hukuman yaitu pemberian hukum secara represif. Pemberian hukum terhadap siswa merupakan salah satu solusi untuk pembentukan karakter yang lebih disiplin serta membuat siswa sadar atas tindakannya yang salah. Nah, pemberian hukuman secara represif dinilai baik karena pemberian hukuman represif bukan merupakan pemberian hukum secara fisik, melainkan pemberian hukum secara verbal ataupun secara mengatur perilaku siswa. Dengan demikian, tanpa adanya kekerasan yang dilakukan oleh guru terhadap siswa, maka akan sangat memungkinkan bahwa siswa akan menjadi taat akan aturan atau mereka bisa menjadi lebih disiplin di dalam melaksanakan proses pembelajaran di dalam kelas. Dan juga maka prinsip pemberian hukuman represif yang lebih efektif yang dapat mendorong sikap disiplin yaitu ada sebagai berikut. Yang pertama, guru harus memberikan hukuman yang sesuai dengan karakteristik murid. Yang kedua, guru harus menjelaskan makna dan tujuan dari pemberian hukuman. Dan yang ketiga, guru harus menerapkan hukuman yang edukatif. Pertama, kita kembali diingatkan bahwa jika guru ingin melakukan hukuman yang represif terhadap siswa, maka guru tidak boleh mempermalukan siswa di depan siswa lainnya yang justru membuat siswa tersebut akan merasa malu dan sakit hati. Selain itu, guru juga harus benar-benar mengenal siswa agar bisa memberikan hukuman represif yang sesuai agar tidak menimbulkan masalah yang sudah saya jelaskan di kesimpulan saya. Nah, dan juga kepada pembaca atau penulis berikutnya, kami menyarankan agar pembaca bisa lebih memperdalam tentang dampak-dampak positif dan dampak negatif dari pemberian hukuman represif ini terhadap siswa.